Belaino wana ma singsa tabuk ni digital ni salo haya ke ba mobile ni dino baksa ke kaham ni lama wo thangjak baksa ke hamya ni lama wo kulugjak hake no jeng nugui tongo chini tongkosong tongnai lukurok ke hamya ni lama wo no thangmani nugjago baksa ke buini bihi busano tui khalaijak baksa ke buino kol khai khuk sitra hinlaijak baksa ke buini photo ro hamya swnamoi viral khaimani nugjak tongo haikeno kasatini chini mangfliwo kasai phaikya longtrai belini manipur ps bai khobjak bukhukjak khorokjani photo hamya video wo nugjakmani thepawoi hamya swnamoi social media o saroknai rok wngkha Pati Mohan Tripura, Satya Mohan Tripura, Budi Mohan Tripura, borok tinjona bai thangno tini social media ni bwskango phaiui nakar sanka eba gosika borok o video no swnamoi sarokmani hini tai bukhukjuk no ni thani yakung romoi nakar san lainai phaikya tai borok lukurok no bo haike no o video no tai viral ta khlailai sidi hinai saka hinai chini manglewo kasai phaikya chini elakani borno joto mangsik chung sajak chung borno khama mabijak asuno ono khongmana khama bijak buya commission khama bigai bokhayo angse mane bikesa bose ya chungka buya hingga chung borno khama mabijak tar mane ab photo biniya mane biniya now edit khaika chung edit khaika mane chung kemosidia hingga chung hake masa borno khama bijak tabu lukurok to bini no video hone share rok hay kabor nailai dunnam ngai tongo para rok nung bong no tamok sanan musung paran buruk sana jara sinai rok jara no jara borok no tam sanam musung hingga chung sanam chung mane boka chung sanam chung boka buya hingga bo oino se jaiko chung sanam chung jalo jaiko waise mata sami photo hone rok hingga chung hake sab masa jalo hingga tabo jara no share khaijak no je share khaijak video jara no bondu rok no tam sanam musung ini bondu no saka buya uburiya mane obono tanai di bono mane siar takhidi bono tai perdi obono sumasa norok edit khaipuru sabni video no bini photo lagai kha sagadi o je video no o je kaisa tabu borini video no norok viral bini no hne khlai tongmani obo nung budi hekai bono khlaika na soi bini video da sagadi ma photo manai kaisa borok riri khano কিন্তু সই আনে ওয়াইজনে খালাইও দো ইনকে আংবো বানাইখা আমনা বানাইজাখা ইনকে কিন্তু সই আমো ওয়াইজন ফটোলিয়া হানাই nini video no hone kaisa viral ngi tongnai obo bosojorte koboi nini video da na ki saboni video obo ani video ya te oino kubuni borok sa ongkhana angabo ani ya ang saimano obo real ya obo fake se borok ani mung tui khaye boro ano hamia silchao ani video hineno ani photo roi aro Facebook WhatsApp joto no brok share khayoi ano bornam khlaika sabo khlai no amde hekai abo khe mungkhe Pati Mohan Tripura inke Satya Mohan Tripura taimasa ke Budi Mohan Tripura borok bahai ki khaika abo ang saimeya borok nung bahai ke saima kha je nini video kaisa viral ngi tongo honi nini mangpilesi oro kring ke nung bahai ke saima kha je nini video kaisa viral ngi tongo honi sabno no saka eba nung ne nukha ang nije no nukha ani oro photo no waisano roi borok viral khlayo sabor hono na abo video kai Pati Mohan bini mobile no khata je sarong nai bini oro no nukhang cái nâng tabu lukuro no tam koina musung je nini video viral nini ya tetei nini nei borok viral khai toman no nung tam koina musung ang je joto no sana musungo abo ani video ya ani real video ya angbo saimano ang abo haike khaigainke ani live bahike buibai bahike bornam sajangnai abo ang joto no saimano ge abo no kisa je nugnai rok borok delete khainang thong abo ang ya inke jan ano silchanai borok no bo tamo khaina musung borok no te abo haike khaina tang thong bele no ani kha khamka abo haike khaina bagoi